Aparte ku e ta un aktividat positivo, bo ta kontribuyendo tambe na hendenan ku tin un, sa un limitashon, pero e limitashon semper mi ta bisa e ta den momento, enton manera bo ta mira e hendenan akinan bo ta mira ku nada no ta limita nan, anto seguro ta algo muy bonito ku komo bo mira nan, eksperensia nan, anto mi bisa dikon no kontribuí ku un aktividat asina positivo. E ta algo ku na e momento ei bo ta sinti bo fit, bo ta sinti bo ku hopi energia, anto mi ta bisa otro hende tambe pa hasiele, anto bin tipo di kosnan asina aki pa bo tene bo mes fit si bo no tin e tempu pa hasiele na kas. Pa ami tabata un prome bia, anto mi ta yegre. Mi ta contento cu Fundacion Alton Paas tin e actividadnan aki pa stimula movemento pasobra como hende nos mester move y movemento ta e ta yuda pa cuida bo salud. Si bo no move bo ta core riesgo grandi. Dus mi recomendacion ta esnan ban move, nos mester move. Bo ta kema un par di caloria suficiente, anta par di esey bo ta yuda cu un bon causa, no? Mi tabata hopi great tambe pa mira e otro atletanan ku dwarslaesie ku tabata bai ku nan brasanan hopi indrukwekkend. M'a baila, m'a come y m'a goza. M'a cana cinco kilometer, m'a baila. Mi ta haña un kos hopi importante pa nos salú, no solamente pa nos, pero tambe pa e hóbennan tambe. Pasobra no solamente bo tin ku kome, pero bo tin tene bo mes tambe hopi salú. Dus mi ta bisa ku esaki ta un bon kousa pa nan sigui hasiel.